สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแถลงการผลประกอบการของบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์นะคะประจำไตรมาสที่1ของปี 2562 ค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะคือคุณดิลิปกุมาอากาวะนะคะ CEO ของธุรกิจเพชรและฟิตสต็อกค่ะซึ่งจะเป็นผู้ที่กล่าวถึงผลประกอบการของบริษัทนะคะ Good afternoon for the first quarter presentation on the IVL performance. We can go to the first slide. Yeah. Moving the slide. Yeah. So our first quarter revenue is a record revenue of $3 billion. First quarter core EBITDA is about $304 million, which actually got adversely affected by $42 million because of some extended turnaround of EO/EG plant, which was about nearly $30 million. Alpha PET we shut down to debottleneck it. That costed about $7 million. And there was a paraxylene loss of about $5 million because of the barges movement restrictions, so $42 million. So if we would have or not have these events, then the core EBITDA would have been about $346 million. The core net profit after tax and NCI is about $128 million. The first quarter core earning per share is about 67 satang. The operating cash flow remains strong at $261 million. LTM last 12 months ending first quarter core EBITDA is about $1.4 billion, which is pretty strong. Our effective tax rate is only 5% because we got some good benefit from Brazil and some deferred taxes which were not accounted. And going forward, our tax impact will be about 13 to 15% because of the utilization of losses. ค่ะสรุปผลการดำเนินงานสำหรับไตรมาสที่1นะคะบริษัทรายงาน Core EBITDA หรือว่ากำไรหลักก่อนหักดอกเบี้ยภาษีเงินได้ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายจำนวน304 ล้านบาท304 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือ 9.6 พันล้านบาทกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้และส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมนะคะ128 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 4,000 ล้านบาทบริษัทนะคะรายงานกำไรหลักต่อหุ้นนะคะ67 สตางค์บริษัทมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานทั้งสิ้น261 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 8.3 พันล้านบาทค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแท็กเรทของบริษัทเนี่ยค่อนข้างต่ำคือ 5% เนื่องจากได้ประโยชน์จากบราซิลอะค่ะ Next slide. So first quarter production, as you can see, 3 million tons, 28% year-on-year growth, which is contributed mainly from acquired assets in 2018 and the consolidation of India operations, consolidation of PTA in Indonesia, and high operating rate. The core EBITDA is $304 million. As I said, went down because of these events, 7% year-on-year, because of lower production in olefins and poor margin in IPA business. Core EBITDA margin was about 10%. Core net profit after tax was $128 million, which was 27% year-on-year down and 5% quarter-on-quarter up. Reduction in effective tax rate of 5% is due to the successful completion of acquisition in Brazil. We had some tax benefits in Brazil. The net debt to equity increased in Q1 on account of completion of announced acquisition and JV debt, because once we consolidate the India operations in Indonesia, the debt went up. ค่ะสำหรับไตรมาสที่1นี้นะคะปริมาณการผลิตทั้งสิ้น3ล้านตันเพิ่มขึ้น28%ซึ่งส่วนใหญ่นะคะมาจากการเข้าซื้อกิจการใหม่ในปีที่แล้วนะคะการควบรวมธุรกิจเพชรในประเทศอินเดียและก็ PTA ในประเทศอินโดนีเซียนะคะรวมถึงอัตราการกำลังการผลิตที่สูงขึ้นค่ะ Core EBITDA นะคะ304 ล้านเหรียญสหรัฐหรือลดลง7%นะคะเมื่อเทียบปีต่อปีเนื่องจากผลกระทบจากการสูญเสียการผลิตในธุรกิจโอเลฟินค่ะและอัตรากำไรที่ลดลงในธุรกิจ Special Chemical นะคะอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่ 0.92 เท่านะคะเพิ่มสูงขึ้นในไตรมาสที่1เนื่องจากการเสร็จสิ้นการเข้าซื้อกิจการและก็หนี้สินที่เกิดจากการควบรวมกิจการร่วมทุนค่ะ Next slide. If we take last 12 months ending first quarter, the total production is 11 million tons, which is 20% year-on-year. Mainly driven by contribution from our acquisition in 2018 and consolidation of businesses mentioned in India and Indonesia. Core EBITDA is about $1.4 billion, 28% year-on-year, driven by volume growth from newly acquired assets and improved margin integrated PET
I think we reset the market selling prices in Western markets. The core EBITDA margins was strong at 12%. Core EBITDA was up by 28% year on year and is at US dollar 1.4 billion, reflecting stronger performance while experiencing headwinds in two of our business segments, which is basically olefin and IPA. The net debt to equity stood at 0.92 and core EPS on LTM basis, means last 12 months, is about Thai baht 4.12, which is 26% up. ค่ะผลการดำเนินงานสำหรับ 12 เดือนสิ้นสุดไตรมาสที่ 1 ปี 2562 นะคะปริมาณการผลิตทั้งสิ้น 11 ล้านตันเพิ่มขึ้น20%เมื่อเทียบปีต่อปีส่วนใหญ่มาจากการเข้าซื้อกิจการในปี 2561 และก็การควบรวมธุรกิจค่ะบริษัทรายงานคอบิด้า 1.4 พันล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น28%เมื่อเทียบปีต่อปีจากปริมาณการผลิตที่เติบโตขึ้นนะคะแล้วก็จากการเข้าซื้อกิจการใหม่แล้วก็อัตรากำไรที่ปรับตัวดีขึ้นในธุรกิจ Integrated Pet ค่ะคอบิด้าที่เติบโตขึ้นนี่นะคะสะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นทางลบทั้ง2ธุรกิจนะคะได้แก่ธุรกิจโอเลฟินและก็ Special Chemical ค่ะSo if you look at core EBITDA of first quarter is about 304 versus 326. As I said, we lost $40 million due to different reasons like olefins and the poor IPA margin. The return on capital employed is about 9% versus LTM basis 13%. Core EBITDA per ton also went down to $102 versus $140, while LTM basis are $128 per ton. Both these were impacted due to volume losses on account of shutdowns in olefins and as we took shutdown for debottlenecking in Alphabet, and particularly there are two business segments where there is a margin pressure. One is glycol and IPA business. Notwithstanding the reasons, this result also reflect our fundamental strength in our businesses and ability to withstand cyclicity. So this gives you a good view of what happened in the first quarter. Yeah. ค่ะกราฟดังกล่าวนะคะเป็นการสรุปภาพรวมของสิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะยังสะท้อนให้เห็นถึงผลตอบแทนหลักจากการใช้เงินลงทุนสุทธิหรือว่า ROCE นะคะที่ลดลงเนื่องจากกำไรลดลงเป็น 9% ค่ะ Core EBITDA ต่อตันเท่ากับ102เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะในขณะที่12เดือนล่าสุดเนี่ยรายงานที่128เหรียญสหรัฐต่อตันซึ่งดีกว่านะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดจากผลกระทบจากการสูญเสียปริมาณการผลิตจากการปิดปรับปรุงโรงงานโอเลฟินแล้วก็โครงการปรับปรุงการผลิตอัลฟาเพทนะคะนอกจากนั้นนะคะยังเกิดจากอัตรากำไรที่ลดลงในธุรกิจไกลคอและก็ IPA ค่ะถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบจากปัจจัยดังกล่าวนะคะแต่ว่าบริษัทเนี่ยยังคงมีพื้นฐานการดำเนินงานที่แข็งแกร่งแล้วก็แสดงถึงความสามารถในการดำเนินงานในธุรกิจในสภาวะที่มีความผันผวนสูงค่ะThis slide gives you regional. As you can see, the Asia production in Asia went up by 38% to 1.09 million tons, basically because of consolidation of India PET business, higher operating rate, and Indonesian PET consolidation. EBITDA increase was 44% because of volume increase as well as margin improvement. On LTM first quarter 19 basis, the absolute EBITDA increased by 79% from 233 to $418 million. So the Asia is a star, and we're $113 per ton versus $75 per ton. If you look at Europe operation, the production in Europe went up 43% from 0.7 to a million ton because of account of EIPET, the Egyptian plant, and the Portuguese PTA plant, which is operating at high capacity. Relatively smaller volume additions came up from fiber assets acquired in 18 and 19. Particularly, as you know, we acquired Avgol, Kodana, Scholar, and UTT. The EBITDA, however, as you can see, decreased by 29% due to particularly two factors. One is the depressed margin in IPA and slightly lower Rotterdam volume. The higher volume from EIPET Egypt and Portugal PTA did not fully offset the loss from IPA. So you got better production in Egypt and Portugal, but we could not recover the losses in IPA. So IPA is at the bottom of the cycle. In Americas, production in Americas, as you can see, went up by 5% year on year, lower than expected. Brazil, despite PET addition due to loss in volume in olefin business because of the extended shutdown and Alphabet. The EBITDA, however, increased 14% year on year due to decreased 14% year on year, primarily due to loss of higher margin olefin business of quarter 1 18.
On a LTM first quarter 19 basis, the production went up to 3.78 versus 3.646, and the EBITDA, as you can see, increase is 40% from 500 to 701 million dollars. And EBITDA per ton increased by 27% due to a structural change in PET business over the last 8 quarters because of the improved PTA margin as well as the integrated PET margin. So America remains very, very strong. As you can see, the Europe get affected due to the IPA margin. So this gives you a good snapshot of what happened in different regions. ค่ะบริษัทนะคะยังคงมุ่งมั่นต่อการเติบโตของธุรกิจในทุกๆภูมิภาคค่ะโดยในเอเชียนะคะปริมาณการผลิตในเอเชียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นร้อยละ38ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการรวมธุรกิจเพชรในประเทศอินเดียแล้วก็ธุรกิจ PTA ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ EBITDA เติบโตขึ้นร้อยละ44เมื่อเทียบปีต่อปีซึ่งเกิดจากปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นเช่นเดียวกับการปรับปรุงในอัตรากำไรค่ะสำหรับ12เดือนสิ้นสุดไตรมาสที่1นะคะ EBITDA เติบโตขึ้นถึงร้อยละ79และ EBITDA ต่อตันสูงขึ้นร้อยละ50เมื่อเทียบกับรอบที่แล้วนะคะเนื่องจากมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องของอัตรากำไรมาตั้งแต่ไตรมาสที่2ปี2560จนถึงไตรมาสปัจจุบันนะคะอัตรากำไรในธุรกิจเพชรนะคะในเอเชียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งบริษัทมองว่าจะส่งผลทางบวกแก่บริษัทในระดับสากลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดลงของอัตรากำไร PX เมื่อเร็วๆนี้ค่ะทวีปยุโรปนะคะปริมาณการผลิตในทวีปยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ43เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากปริมาณการผลิตของ EI เพชรแล้วก็ PTA ในประเทศโปรตุเกสค่ะอีกทั้งยังมีปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากธุรกิจไฟเบอร์สที่ได้มาในปี 2561 แล้วก็ 2562 ก็คือ Algo, Coronas, Kohler แล้วก็ UTT นะคะอย่างไรก็ตาม EBITDA ลดลงร้อยละ29เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนื่องจากอัตรากำไรที่ตกต่ำในธุรกิจ IPA แล้วก็ปริมาณการผลิตที่ลดลงของรอตเทอร์ดัมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นจาก EAPS ในประเทศอียิปต์แล้วก็ PTA ในโปรตุเกสเนี่ยก็ยังไม่สามารถชดเชยการสูญเสียอัตรากำไรใน IPA ได้ทั้งหมดนะคะสำหรับทวีปอเมริกานะคะปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละ5เมื่อเทียบจากปีก่อนซึ่งลดลงกว่าที่คาดการไว้แม้ว่าจะมีการเพิ่มขึ้นในธุรกิจเพชรของประเทศบราซิลแต่ก็มีการสูญเสียปริมาณการผลิตในธุรกิจโอเลฟินแล้วก็อัลฟาเพชรอย่างไรก็ตามนะคะ EBITDA ที่ลดลงร้อยละ14เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยสาเหตุหลักมาจากการสูญเสียอัตรากำไรที่สูงกว่าของธุรกิจโอเลฟินสำหรับเกณฑ์12เดือนสิ้นสุดไตรมาสที่1นะคะ EBITDA เพิ่มขึ้นร้อยละ40เนื่องจากการปรับปรุงโครงสร้างของกลุ่มธุรกิจ Integrated เพชรสำหรับภูมิภาคอเมริกาสำหรับ IVL นะคะเรายังคงคิดว่าแข็งแกร่งจากอัตรากำไรในธุรกิจ Integrated เพชรแม้ว่าอัตรากำไรจะมีการลดลงในระยะสั้นของธุรกิจโอเลฟินค่ะ So if we come to this slide, this gives you segment-wise, region-wise, HVA necessity. As you know, we split it in 5 new segments. So if you see the integrated PET, the star, which did $841 million in LTM first quarter 19 versus 466 in first quarter 18. Fibers still strong at $232 million versus 191. Packaging did 53 versus $40 million. Olefins, where we got affected because of this shutdown, is $162 million, 189. And specialty, which basically got affected due to the poor margins of IPA, 130 versus 223. So this gives you a breakup by segment, by region, and by necessities and HVA. ค่ะสไลด์ดังกล่าวนะคะเป็นสรุปภาพรวมของแต่ละธุรกิจภูมิภาคแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะโดยที่บริษัทนะคะได้แบ่งธุรกิจออกมาเป็น5ประเภทใหม่นะคะซึ่งได้แก่ Integrated Pet, Olefins, Fiber แล้วก็ Packaging Special Chemical ค่ะนอกจากนั้นนะคะบริษัทเนี่ยยังคงมุ่งเน้นต่อความยั่งยืนในการลงทุนซอพราในฝรั่งเศสแล้วก็ Custom Polymer ในสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้ง2ธุรกิจเนี่ยเป็น Recycling ค่ะ So if you go to the slide integrated PET, which is the largest segment, this segment accounts for 79% of the total production and 63% of core EBITDA in first quarter 19. As you can see, the production volume was 2.3 million tons, which increased 37% year on year and 9% quarter on quarter, driven by the following: higher PET volume contribution from Brazil, which we acquired in second quarter, Egypt third quarter 18, and consolidation of joint ventures in India. Volume for PTA also increased because of following the Portuguese acquisition. The Portugal plant is running at full capacity, and the consolidation of JV in Indonesia.
Overall production was partially offset by shutdowns in Netherlands and a scheduled turnaround for 68 days in Alphabet for debottlenecking in USA during first quarter 19. Production for paraxylene also got impacted due to flooding in Alabama region, which led to delayed receipt of its key raw material, basically mixylene, resulting in lower operating rate. Core EBITDA was $192 million, 35% year on year versus $142 million, which was positively impacted by higher volume, better PTA margins, better negotiation of, because now we said that PET contracts in Western markets has been reset, so that is benefiting us. And demand growth has improved in second quarter in line with expected growth in anticipation of summer months to come. So this is one of the stars of our group, the PET integrated, showing very strong results. ค่ะสำหรับธุรกิจ Integrated PET นะคะได้แก่ PX PTA PET แล้วก็ Recycling นะคะกลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยคิดเป็นสัดส่วน79%ของปริมาณการผลิตทั้งหมดนะคะแล้วมีสัดส่วน63%ของ Core EBITDA ทั้งหมดในไตรมาสที่1นี้นะคะปริมาณการผลิตที่ 2.3 ล้านตันเพิ่มขึ้น37%จากปีก่อนซึ่งมีปัจจัยผลักดันมาจากปริมาณการผลิตเพชรที่เพิ่มขึ้นจากประเทศบราซิลแล้วก็อียิปต์นะคะแล้วก็การควบรวมกิจการร่วมค้าในประเทศอินเดียนอกจากนี้เนี่ยยังมีการผลิต PTA ซึ่งเพิ่มขึ้นจากกิจการที่ซื้อในประเทศโปรตุเกสแล้วก็การควบรวมกิจการร่วมค้าในประเทศอินโดนีเซียค่ะโดยในภาพรวมนะคะกำลังการผลิตเนี่ยถูกลดลงบางส่วนจากการปิดโรงงานในประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็การปิดปรับปรุงโรงงาน68วันที่อัลฟาเพชในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงไตรมาสที่1ที่ผ่านมาค่ะสำหรับ PX นะคะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในรัฐอลาบามาซึ่งทำให้มิกซิลีนเนี่ยซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตเนี่ยล่าช้ากว่าที่กำหนดส่งผลให้อัตราการผลิตลดลงค่ะ Core EBITDA เท่ากับ$192 ล้านเพิ่มขึ้น35%จากปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้น12%จากไตรมาสที่ผ่านมาCore EBITDA ของเรานะคะได้รับผลกระทบเชิงบวกจากปริมาณการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นและ EBITDA ที่สูงขึ้นจากสัญญาซื้อขายในฝั่งตะวันตกบริษัทคาดว่าธุรกิจ Integrated PET นี้นะคะจะเติบโตขึ้นอีกในไตรมาสที่2เนื่องจากอุปสงค์ที่สูงขึ้นตามฤดูกาลค่ะ So this is a interesting graph which shows how the margins are moving. You can see the bottom green line is the PX spread. On the top of it we have PTA spread, on this MEG spread, and then you have PET spread. So you can see paraxylene was very strong. Now a lot of capacity of paraxylene has been added in China. So as a result, the PX margins are coming down. You can see the green line coming down, and actually if you plot in May, it will further come down. So the PTA margins are improving. Today the PTA margins are nearly $220 per ton. MEG, because of a lot of capacity addition, MEG margins have gone down, and we'll talk later about it. So we believe that it's a good time now for IVL because PX margins are going down and the PTA margins are improving, and the integrated PTA PET margins are improving, which is reflected in the top blue line on the top. So when you will see next quarter this, you will see the green line more compressed further. ค่ะกราฟนี้นะคะแสดงถึงห่วงโซ่โพลีเอสเตอร์มาร์จินในเอเชียนะคะสีเขียวด้านล่างเนี่ยแสดงถึง PX spread ซึ่งลดต่ำลงเนื่องจากมี capacity ใหม่เข้ามานะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเหนือสีเขียวขึ้นไปคือ PTA spread ซึ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นโดยมีการเปลี่ยนถ่าย margin จาก PX สู่ PTA ค่ะสีเทาแสดงถึงไกลคอมาร์จิ้นที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญสีฟ้าด้านบนนะคะแสดงถึงอัตรากำไรเพชรที่ปรับปรุงสูงขึ้นจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นตามฤดูกาลและก็ต้นทุนของฟีดสต็อกที่ลดต่ำลงซึ่งอัตรากำไรของเพชรเนี้ยสะท้อนให้เห็นถึงธุรกิจ Integrated เพชรของบริษัทนะคะที่จะเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันบริษัทเชื่อว่า PX margin ที่ลดลงเนี่ย margin บางส่วนได้ถูกรวมเข้าไปในห่วงโซ่ของ PTA แล้วก็ Integrated เพชรแล้วค่ะComing to the next section, fiber. As you can see, fiber segment, which predominantly consists of our HVA portfolio, has performed stronger than last year. Fiber accounted for 12% of total production and 23% of our core EBITDA. Production was 357,000 tons, 18% year-on-year growth and 7% quarter-on-quarter, basically driven from consolidation, contribution of HVA assets of Avgol. This is the Israeli company which we acquired in third quarter. Kodana, which completed fourth quarter 18, and Solar completed in fourth quarter, and UTT. The segment core EBITDA, as you can see, was $69 million versus $49 million. Core EBITDA margin was 9%.
Margin of the business has improved on year-on-year basis from newly acquired HVA sites, resulting in higher EBITDA per ton. First quarter 19 benefited also from the lag impact of the raw material. As we know, we mentioned that last quarter got impacted the other way around. So this was now the benefit. In the personal hygiene vertical, an ability to pass on increased raw material prices in the mobility vertical. So fiber division is still very strong. Yeah. ค่ะกลุ่มผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์สนะคะมีความโดดเด่นในด้านผลิตภัณฑ์ High Value Assets นะคะซึ่งมีผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะโดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์สมีสัดส่วนคิดเป็นร้อยละ12ของปริมาณการผลิตทั้งหมดแล้วก็มีสัดส่วนร้อยละ23ของคอ EBITDA สำหรับไตรมาสที่1นะคะปริมาณการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่ 357,000 ตันเพิ่มขึ้นร้อยละ18จากปีก่อนหน้าโดยมีปัจจัยหนุนจากผลประกอบการของกลุ่ม Assets HVA นะคะได้แก่ Algo, Corona, Scholar แล้วก็ UTT ค่ะ Core EBITDA ของกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะคะเท่ากับ69ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ43จากปีก่อนโดยได้รับการหนุนจากปริมาณการผลิตที่สูงขึ้นจากสินทรัพย์ที่เข้ามาใหม่อัตรากำไร Core EBITDA เท่ากับร้อยละ9ซึ่งอัตรากำไรที่สูงขึ้นเนี้ยเนื่องจากการเข้าซื้อโรงงานในกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้า HVA นะคะทำให้ EBITDA ต่อตันสูงขึ้นนอกจากนั้นนะคะบริษัทยังได้รับประโยชน์จากความล่าช้าในการปรับราคาขึ้นของวัตถุดิบในกลุ่มธุรกิจสุขอนามัยส่วนบุคคลและก็ความสามารถในการส่งผ่านราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นในกลุ่ม Mobility ค่ะ Coming to the third segment, which is packaging, which is basically we make preforms bottle closers. This is a very sweet business, accounts for 2% of the total production and 5% of the total core EBITDA. Production volume was 52,000 tons, 45% year-on-year growth, 8% quarter-on-quarter. This was mainly due to additional volume or high operating rate in all entities, including Egypt, which started contributing from fourth quarter 18. These additional volumes led to core EBITDA to $16 million, which from $11 million. Core EBITDA margin in first quarter 19 was 19%, versus 21% in first quarter 18, marginally lower year-on-year basis because of the higher portion of preform sales in Egypt. Now this depends on the mix of products basically. Yeah. ค่ะต่อไปเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งนะคะที่มีสัดส่วนร้อยละ2ของปริมาณการผลิตทั้งหมดและร้อยละ5ของคอ EBITDA ทั้งหมดในไตรมาสที่1ค่ะปริมาณการผลิตอยู่ที่ 52,000 ตันสาเหตุหลักมาจากการเพิ่มปริมาณการผลิตในทุกหน่วยการผลิตนะคะรวมถึงธุรกิจในอียิปต์ซึ่งเริ่มมีผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาสที่4 ปี 2561 ค่ะปริมาณที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้ทำให้คอ EBITDA เพิ่มขึ้นเป็น16ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ54จากปีก่อนหน้าอัตรากำไรคอ EBITDA ในไตรมาสที่1คิดเป็นร้อยละ19ลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนื่องจากสัดส่วนยอดขายผลิตภัณฑ์พรีฟอร์มที่สูงขึ้นในประเทศอียิปต์ค่ะ So the next segment is the olefin, which you know that olefin business is not doing great. Particularly this includes ethylene, purified EO, MEG and related derivatives. The production was adversely impacted due to the extended shutdown, as I mentioned, of EO-EG plant. First for the plant maintenance of 38 days, thereafter due to unforeseen mechanical issues. The plant eventually commenced production and now we are on 2nd May, so thereby losing production from 24 January till 1st May. So this problem is over. We also started the ethylene cracker production. So this has a negative sentiment on the first quarter 19 and also for a month it will get impacted in second quarter 19. So basically if this plant would have run properly, it would have contributed at least $30 to $35 million EBITDA. Earning from this segment is expected to be weaker due to weakness in MEG margin, which will talk that why the MEG margins are poor because of high inventories and new capacity addition, and particularly low ethylene ethane spread in United States. As you know, we are in slightly in 100,000 tons merchant ethylene. So this is one of the weaker segments right now because of the cycles. Yeah. ค่ะธุรกิจโอเลฟินนะคะได้แก่เอทิลีน PO เมกและก็อนุพันธ์ที่เกี่ยวข้องค่ะธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะจากการปิดโรงงาน EOEG เพื่อบำรุงรักษาตามแผนเป็นเวลา38วันแล้วก็ปิดต่อเนื่องนะคะจากปัญหาของเครื่องจักรโดยโรงงานได้เริ่มกลับมาทำการผลิตอีกครั้งในวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้สูญเสียการผลิตและกำไรที่เหมาะสมมากกว่า3เดือนซึ่งส่งผลกระทบทางลบต่อกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะคะในไตรมาสที่1ปี2562และมากกว่า1เดือนในไตรมาสที่2ปี2562
บริษัทคาดว่ากำไรจากธุรกิจนี้จะต่ำกว่าที่คาดไว้เนื่องจากการลดต่ำลงของอัตรากำไร MEG แล้วก็อัตรากำไรที่ลดต่ำลงเช่นกันของอีเทนเอทิลีนในสหรัฐอเมริกาค่ะ This graph shows you how the MEG margin has gone. You can see the bottom green is actually the MEG margin over cash cost of ethylene, which basically establishes the MEG price in the world. So you can see the green line going down, and actually you will see in May further going down. But the blue line indicates the US MEG integrated spread. So there is a gap of $337. This is purely because of ethylene being cheaper in America because of shale gas. So still when the US Asian crackers will suffer, and you are seeing this in the result of many olefin producers in Thailand also, that their earnings are going down. So US will be still protected because of cheaper ethylene. So this advantage will continue to remain, but MEG margins remain weak due to very high inventory in China and increased production of glycol. ค่ะกราฟดังกล่าวนะคะแสดงถึง MEG Industry Margin นะคะเส้นสีเขียวแสดงถึง Asia MEG Integrated Margin นะคะโดยจะเห็นว่าลดต่ำสุดในรอบหลายปีค่ะซึ่ง Asia MEG Margin เนี้ยเบสจาก NAFTA ซึ่งมี Margin ที่ต่ำกว่าส่วนเส้นสีฟ้านะคะแสดงถึง US MEG Integrated Spread ซึ่งเบสด้วยอีเทนนะคะโดยมีส่วนต่างทั้งสิ้น$337ต่อตันนะคะซึ่งเกิดจาก Cash Cost ของอีเทนใน US เนี่ยต่ำกว่าจากเชลแก๊สค่ะทั้งนี้เนื่องจากบริษัทเรานะคะดำเนินธุรกิจใน US นะคะทำให้เกิดพรีเมียม Profit Stock ถูกกว่าในเอเชียอย่างไรก็ตามบริษัทเชื่อว่าเราได้ผ่านช่วงต่ำสุดนี้ไปแล้วค่ะ This slide tells you the pro forma earning which we would have done in last 3 years if our cracker would have been running. The yellow line indicates the merchant ethylene sale, which is 130,000 tons. So you can see the merchant ethylene in America is very low price. That's why in 18 it hardly contributed anything. The blue indicates glycol, integrated glycol EBITDA, and the green indicates the purified EO. So in our business, we are not in glycol only in America. We also have purified EO. We have 45% market share, which is basically a conversion margin fix. So 45% of the EBITDA will never get affected in the business, only the glycol margin which fluctuates. So in last 3 years, if this would have run, then average EBITDA would have been $235 million, which would have created a 10% on ROCE. So in America, because of purified EO which we have and the shale gas, we are still in a much better position than Asian integrated olefin producers. So this is a very unique advantage. ค่ะสไลด์นี้นะคะแสดงถึงผลการดำเนินงานในธุรกิจ Olefin Integrated นะคะจากกราฟเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนก็คือ Merchant Ethylene นะคะผลกำไรของ EG แล้วก็ผลกำไรของ EO ค่ะในส่วนของสีเขียวด้านบนซึ่งแสดงถึง EO Business นะคะมีกำไรค่อนข้างคงที่เนื่องจากกำไรในธุรกิจ EO เนี่ยมาจาก Conversion Margin ทำให้กำไรมีความผันผวนต่ำโดยบริษัท IVL นั้นเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจ EO มากกว่า 45% ในสหรัฐอเมริกาในส่วนของสีฟ้านะคะสำหรับ MEG Margin เนี่ยค่อนข้างผันแปรไปตามราคา MEG แล้วโดยสรุปแล้วเนี่ยเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2559 จนถึง 2561 นะคะสามารถสร้าง EBITDA ทั้งหมด$235 ล้านหรือว่าทำให้เกิด Return on Capital Employed ทั้งสิ้น 10% ค่ะ The last vertical is a specialty chemical, which includes NDC, IPA, and specialty polymer. This was also got affected. As you can see, this accounts for 7% of total production, 6% of core EBITDA in first quarter 19. Production was 193,000 tons, which was 27% year-on-year growth, 18% quarter-on-quarter as a result of acquisition of specialty polymer business in Germany, which was completed in first quarter, and one of the line in United States was converted into IPA in Alabama. But core EBITDA, as you can see, was only $19 million, which dropped 60% year-on-year, and I will explain you why the IPA margins are down. While core EBITDA margin was 7% versus 19% in first quarter 18. The decline in the earning on year-on-year basis is due to depressed IPA margin as production level increased and feedstock prices, particularly mixylene in Europe, increased. PET HVA, which is a high valuated polymer, had a strong and continues to contribute to the segment's earning. However, contribution from this business will be adversely impacted
in second quarter because we have unplanned shutdown in one of our plants in United States, which will last around 45 days. But positive note is that we are witnessing increase in the demand of IPA, the main product which got impacted because people are switching back to IPA from MPO on account of lower IPA price. So now as the IPA prices are lower, people are switching back. So I think this is at the bottom of the cycle, and we'll explain you in the next graph. Yeah. ค่ะสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ Special Chemical นะคะมีสัดส่วนคิดเป็นร้อยละ 7 ของปริมาณการผลิตทั้งหมดหรือสัดส่วนร้อยละ 6 ของ Core EBITDA ปริมาณการผลิตทั้งสิ้นที่ 193,000 ตันเพิ่มขึ้นร้อยละ 27 จากปีก่อนนะคะเป็นผลมาจากการเข้าซื้อกิจการ Invista เยอรมันซึ่งอยู่ในธุรกิจ HVA ซึ่งควบรวมเสร็จสิ้นในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมานะคะการเริ่มการผลิต IPA 220,000 ตันที่โรงงานในรัฐอาลาบามาในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ Core EBITDA เท่ากับ19ล้านเหรียญสหรัฐลดลงร้อยละ 60 จากปีก่อนหน้าในขณะที่อัตรากำไร Core EBITDA คิดเป็นร้อยละ 7การลดลงของกำไรในกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะคะส่วนใหญ่มาจากการลดลงของอัตรากำไร IPA เนื่องจากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นในตลาดและก็ราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์เพชร HVA นะคะยังคงมีความแข็งแกร่งและก็สร้างผลกำไรได้อย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามนะคะคาดว่าจะเกิดผลกระทบเชิงลบในไตรมาสที่ 2 ของปี 2562 นี้เนื่องจากการปิดปรับปรุงซึ่งไม่เป็นไปตามแผนโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วันอย่างไรก็ตามนะคะในปีหน้าจะเป็นปีที่บริษัทรับรู้กำไรเต็มปีจาก Invista ประเทศเยอรมนีค่ะSo look at this IPA margins. We acquired this company in Spain in April 2016. You can see right-hand side the IPA spread over mixed iron. As we acquired the company, the feedstock became short, and you can see the margins skyrocketed. So in 17 and 18, we significantly benefited from this. Because of the high IPA price, the demand a little bit switched over from IPA to other products. Now you are saying that this is lowest ever margins. So we believe that now the margins have come very low. Some of the high cost assets can rationalize. And so 19, it may be weak, but then we can look forward for better margins coming in 2020 onwards. ค่ะจากกราฟนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการลดลงของอัตรากำไร IPA นะคะซึ่งบริษัทเนี่ยเข้าซื้อกิจการฟีดสต็อกที่ประเทศสเปนนะคะในเดือนเมษายนของปี 2559 นะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ย IPA มีอัตรากำไรค่อนข้างต่ำแต่เนื่องจากการขาดแคลนเมทาซิลีนนะคะทำให้สเปรด IPA เนี่ยสูงขึ้นช่วงหนึ่งจาก$600สหรัฐต่อตันเป็น $1,400 สหรัฐต่อตันอย่างไรก็ตามนะคะในไตรมาสที่ 1 นี้เนี่ย IPA spread ลดลงไปถึงจุดต่ำสุดตั้งแต่ปี 2559 ส่งผลกระทบสำคัญต่อธุรกิจ Special Chemical อย่างไรก็ตามบริษัทเชื่อว่าเราได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดนี้ไปแล้วค่ะ So IVL is on the journey of acquisitions. As you can see, many acquisitions were done in 18 and 19. We continue to invest in the businesses to enhance overall production, vertical integration and quality of earning. Today, IVL balance sheet and cash flow generations are strong, allowing us to invest significantly in our growth engines through selective growth and turnaround opportunities, leveraging our strength in core markets and further enhancing our offering. In 2018, as you can see, we completed 12 acquisitions across the portfolio, and 2019 will be the year that IVL will realize the full impact from those projects. You can see on the right-hand side, Corpus Christi, which is jointly promoted by 3 of the players, Far Eastern, DAC and us, will only start production of PET in the third quarter of 2020, followed by PTA 12 months later in 2021. So that's the only committed project. Most of the other projects have been completed. ค่ะบริษัทนะคะยังคงลงทุนในธุรกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับปรุงการผลิตโดยรวมการควบรวมธุรกิจในแนวตั้งและก็คุณภาพของรายได้การที่งบแซงฐานะการเงินและงบกระแสเงินสดของบริษัทมีความแข็งแกร่งเนี่ยทำให้บริษัทสามารถลงทุนในโครงการที่ทำให้เติบโตได้อย่างเหมาะสมค่ะในปี 2561 ที่ผ่านมานะคะบริษัทเข้าซื้อกิจการถึง 12 แห่งนะคะทั้งในธุรกิจ Integrated Paste Special Chemicals Packaging แล้วก็ Fibersและในปี 2562 นี้นะคะก็จะเป็นปีที่ได้ผลลัพธ์ทางตรงจากโปรเจกต์เหล่านั้นอีกทั้งยังมี Corpus Christi นะคะที่คาดว่าจะเข้ามาในปี 2563 สำหรับธุรกิจเพชรแล้วก็ 2564 สำหรับธุรกิจ PTA ค่ะ So as the company grows bigger, we are also
recruited 2 new officers, Chief Strategy Officer and Chief HR Officers. Steps are being taken to implement digitalization program and standardization of the ERP system across the globe. Growing demand in the 100% recyclable PET is also being addressed. You know, the PET is recyclable through a series of additional initiatives and the company's recycle strategy and offering. So company remains focused on recycling of PET, which is 100% recyclable. ค่ะด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้บริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะบริษัทจึงได้ปรับปรุงองค์กรเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับอนาคตนะคะโดยมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของทีมผู้บริหารและก็บุคลากรรวมถึงการปรับปรุงเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะให้ทันสมัยแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะอุปสงค์ที่เติบโตขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์เพชรที่รีไซเคิลได้ 100% เนี่ยทำให้บริษัทริเริ่มโครงการสำหรับผลิตภัณฑ์รีไซเคิลใหม่ๆเพื่อให้เป็นไปตามกลยุทธ์ของบริษัทค่ะSo company has been growing rapidly. As you can see, $2.373 billion was invested in 18. LTM basis, we invested $2.7 billion. So net debt to equity grew in this quarter due to consolidation and completion of acquisition in first quarter 19. We continue to have higher cash conversion. The cash flow is pretty strong, as you see, $261 million in the first quarter, which represents 85% of EBITDA conversion to cash, and on LTM basis, nearly $1 billion. IVL started paying, rewarding our shareholders with quarterly interim dividend since third quarter 18, and is continuing this practice. On 29th August of 18, TRIS upgraded the IVL credit rating to from A plus to AA minus with a stable outlook, which also justifies that how strong is our credit rating. ค่ะอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนสูงขึ้นนะคะเนื่องจากเสร็จสิ้นการเข้าซื้อกิจการรวมถึงหนี้สินที่เกิดจากการควบรวมกิจการร่วมทุนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะบริษัทยังคงมีการจัดการเงินสดที่ดีโดยในไตรมาสที่1นี้มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานทั้งสิ้น$261 ล้านบริษัทเริ่มจ่ายเงินปันผลระหว่างการตั้งแต่ไตรมาสที่3ปี2561และจะยังคงดำเนินต่อไปค่ะนอกจากนี้ TRIS Rating นะคะยังได้มีการจัดอันดับเครดิตของบริษัทจาก A+ นะคะเป็น AA- นะคะและแนวโน้ม Stable ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ของการยกระดับความน่าเชื่อถือในธุรกิจและการเงินของบริษัทค่ะ So what is the summary of the presentation? We are in a very sweet spot. Integrated PET, PTA margins are strong. So core businesses like integrated PET, fiber and packaging, as you saw, is on track to deliver volume and earning growth. Paraxylene capacities have significantly increased in China, and paraxylene will be long, so we are a big buyer of paraxylene in the market, so that benefits us. Earning from fiber will further expand with synergy benefits. Earning from olefins and IPA will remain comparatively weak in this year because of the overcapacity. So that's why, if you remember, we had given a guidance of $1.75 billion earlier. We have revised our EBITDA guidance because of all these reasons, lower by 10 to 15%, and still we have a lot of headroom for the growth capex, about $3 to $4 billion. สรุปภาพรวมนะคะธุรกิจหลักของบริษัทก็คือ Integrated PET Fibers แล้วก็ Packaging จะยังคงแข็งแกร่งต่อไปอย่างไรก็ตามบริษัทคาดว่ารายได้จากธุรกิจ Olefins แล้วก็ Special Chemical นะคะจะยังคงไม่ฟื้นตัวตลอดปี 2562 นี้จากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เราได้มีการทบทวน Guidance ใหม่นะคะให้สะท้อนถึงปัจจุบันมากขึ้นโดยการลดการคาดการณ์ Core EBITDA ที่ในปี 2562 ลง 10-15% ค่ะSo that completes the presentations. We can take up some questions. There are some questions on the screen. So Vika, you can tell first question. ค่ะมีคำถามนะคะคำถามแรกค่ะทิศทางไตรมาส2ปี2562จะเป็นอย่างไรมีจัดปัจจัยลบอะไรบ้างปัจจัยบวกอะไรบ้าง So the question is, how does the second quarter look? Second quarter looks pretty good because first quarter we had olefin shutdowns, alpha PET shutdowns, so volumes will be stronger in second quarter. The margin in integrated PTA PET business will be much better because, as I just mentioned, the PTA margins are 200 plus because of higher PX capacities, and the PX margins have come down. So second quarter is quite optimistic as we still in 1.5 months, but looks very positive. ค่ะ
ในไตรมาส2เนี่ยนะคะก็คือเราก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากการปิดดำเนินงานของโรงงานโอลิฟินส์นะคะรวมถึงตัวอัลฟาเพสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ในแง่ของวอลลุ่มเนี่ยก็คือจะดีขึ้นสำหรับในส่วนของ Margin หรือว่า Spread เนี่ยนะคะก็คือตัว Integrated PET เนี่ยก็คือมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจากที่ได้บอกกล่าวไปในสไลด์ต้นๆเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามี capacity ของ PX เข้ามาเยอะทำให้ spread ของ PX เนี่ยลดลงซึ่งจะส่งผลดีต่อ spread ของ integrated PET โดยรวมอย่างที่ได้กล่าวไปนะตอนที่ผ่านมาช่วงนี้ค่ะก็จะเห็นว่า spread ของ PTA เนี่ยยืนอยู่ที่ระดับมากกว่า$200ต่อตันค่ะ Second question, you can repeat. ค่ะคำถามถัดไปนะคะ Yes, second question. Can you make it up a little bit? She wants to see the question. Okay, target to double the EBITDA. Okay, never mind. Yeah, go ahead. คำถามถัดไปนะคะก็คือทางบริษัทอะค่ะยังมีความมุ่งมั่นที่จะมีการเติบโตใน EBITDA 2 เท่าภายใน5 ปีอยู่หรือไม่แล้วก็ตั้งเป้ามีรายได้โตกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ So the question is our target to double EBITDA by 5 years? Company has demonstrated doing so. We are still looking for acquisitions and different. So internal target is still 5% to double the EBITDA, but of course it will depend on the right targets which we get. The revenue target for this year, as you know, first quarter is already $3 billion. For full year, we expect about $14 billion plus, which is actually in baht terms is 440 billion baht. ค่ะเรายังคงมีความมุ่งมั่นภายในบริษัทอยู่นะคะว่าจะเติบโตไอตัว EBITDA เนี่ย2 เท่าในทุกๆ5 ปีนะคะซึ่งมันก็จะมาจากการเข้าซื้อกิจการต่างๆที่เรามีแผนอยู่ในบริษัทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะไปถึงได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับ target ที่เราจะเข้าซื้อได้ในแต่ละปีนะคะสำหรับตัวเป้าหมายของรายได้นะคะในไตรมาสแรกเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ล้านเหรียญซึ่งเรามองว่าสำหรับเต็มปี 2019 เนี่ยเราจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ14 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ14 บิลเลียนเหรียญสหรัฐนะคะ So another question is question number 4. I think third we have addressed. Fourth question is, yeah. ค่ะคำถามถัดไปนะคะในระยะ5 ปีตามแผนวางงบลงทุนไว้กี่บาททำอะไรบ้างแล้วปี 2562 จะใช้เท่าไหร่ So plan in next 5 years. We don't have any committed capexes at present because we are still doing the Corpus Christi project. So that is the only committed capex. How much is the capex in 19? 20. So that's about 1 billion, is it? Yeah. Roughly 900 to $1 billion. It will next 5 years will all depend on what opportunities we get on acquisitions, organic, inorganic expansions. ค่ะตามแผนระยะยาวตอนนี้ยังไม่มีตัว committed capex อะไรเป็นที่มีความชัดเจนนะคะที่เหลือใน committed capex ของเราตอนนี้ก็จะมีตัว Corpus Christi นะคะซึ่งเป้าหมายในปีสำหรับปีนี้ค่ะก็จะมี capex plan เอาไว้ที่ประมาณ1 บิลเลียนค่ะ So that is all the questions on the screen. The people who are looking at webcast. Any questions from your side? Most welcome. Yes. Effective tax rate you reduce because of the Brazil economies and incentives 5%. I have one suggestion for this. Net debt equity ratio 0.92 from all is 0.6 increase by 51%. Can you make the bifurcation between two items in this one bifurcation, tax holiday how much and non-tax holiday how much? Tax holiday will not give you the tax shield, but in case of non-tax holiday you can put the countries together, will give you the
tax shield. Tax shield is the benefit. This is one suggestion. Another one coming to the, you are having huge operating cash flow, a positive operating cash flow. Congratulations for that. Can you also show net free cash flow because you are in expansion mode? And lastly, I appreciate your FTSE for good listing and trace upgrade of A+. Congratulations for that. Thank you. Thank you. Suggestion noted. Any more questions? Yes, please, Anina. Yeah, sorry. I think first let me correct. It is not lower than last year. Last year was $1.4 billion. This year we guided the market at $1.75 billion. So we are lowering by 10% to 15%. It will be 1.55 something, you know. So still it is higher than last year. But the reason, so you're right, the revenue is higher, but our EBITDA is not correspondingly increasing because of the two major reasons. One is the olefin business and the specialty. But it will be, our prediction is that it will be higher than last year, right? Last year, 12 months was 1.4, right? Last 12 months, no, 18. 1.4. So I think that clarifies. It's not lower than last year, but we guided the market at $1.75 billion for this year, which we have lowered the guidance because of this unplanned shutdown, poor margins in olefins. That is the reason. But it will be higher than last year. I'll explain. Yeah. So, madam, you're right. It should have made it very clear that it is 10 to 15% lower than guidance, which is $1.75 million. She is the right point. Thank you for highlighting that. ค่ะขออนุญาตตอบคำถามแปลนิดนึงนะคะ ก็คือเราไม่ได้EBITDA ของเราในปีนี้ไม่ได้น้อยลงจากปีที่แล้วนะคะ ก็คือปีที่แล้วเนี่ย EBITDA อยู่ที่ 1,400 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งตั้งปีนี้ตอนต้นปีอะค่ะเรามีการให้บริษัทเราเนี่ยมีการประกาศไกด์แดนซ์ไปว่าปี 2019 นี้เราจะมี EBITDA ตั้งเป้าไว้ที่ 1,750 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งเนื่องจากเรามีสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1ไม่ว่าจะเป็นตัว unplanned shutdown ของ Plant EOEG ที่ประเทศสหรัฐนะคะหรือว่าตัวสเปรดเนี่ยที่มันลดลงต่ำกว่าที่เราคาดไว้ไม่ว่าจะเป็นตัว olefin หรือว่า specialty chemicals นะคะทำให้เราเนี่ยมีการลดเป้าหมาย EBITDA ลงประมาณ 10-15% นะคะซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 1,550 ล้านเหรียญนะคะซึ่งก็คือเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอะค่ะAny more questions on the screen? You have anything? No. We already mentioned that specialty and olefin business will not improve in second quarter, but first quarter, if the plant would have run properly, we would have made 30 to 35 million EBITDA. So we should be able to run that. But you know, in commodities, margins can immediately improve because today MEG price, if you are following many Thai stocks who produce MEG, are getting a beating, right? So now it has reached very low price. So people will cut production in MEG, and then you may have us going back into third. I think we are reached to the bottom. But we are guiding the market that right now they are weak, you know. So we don't see second quarter, third quarter, but as more rationalization happen, then it should improve.
ค่ะคำถามอะนะคะก็คือ คือเรามองว่าตัวสเปรดของ MEG แล้วก็ตัว Specialty Chemicals เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมในไตรมาสที่2อะนะคะก็คือทางที่คุณดีเคตอบไปอะนะคะว่าตัวสเปรดต่างๆเหล่านี้คือมันก็จะมีไซเคิลของมันนะคะแต่เพียงแค่เราบอกว่าถ้าเกิดสมมุติแพลน EOEG ของเราเนี่ยไม่มีการอันแพลนชัดดาวเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถสร้าง EBITDA ให้กับบริษัทได้ประมาณ 30-35 ล้านเหรียญต่อไตรมาสอะนะคะค่ะ Thank you for asking very good questions. So, second quarter will be much better than first quarter. So there are, well, then I am telling you the number. But it will be a good improvement. We still have 1 month impact because olefin got started only in 2nd May. So 1 month loss and also Origa. But the good news is that PTA margins are very strong. You know, PTA margins today are $220. First quarter was only $140. So PX dropped a lot, paraxylene price. So PTA margins have improved. So we still have a good benefit. Still 45 days are to go, but right now margin looks very, very positive. So you will be pleasantly surprised with second quarter results. Right? ค่ะคำถามอะนะคะก็คือไตรมาส2เนี่ยเราจะมี EBITDA ประมาณเท่าไหร่ดีขึ้นยังไงใช่ไหมคะก็คือทำไปได้เท่าไหร่แล้วของ Target Quarter 2 will achieve the target.สำหรับไตรมาสที่2อะนะคะก็คือเราก็จะเป็นไปตามแพลนของเราอะนะคะไม่มีการมิสอะไรก็คือเท่าที่ผ่านมาเพราะว่าเราได้มีการรีไวซ์ทาร์เก็ตไปแล้วอะนะคะก็คือณตอนเนี้ยก็คือยังไม่มีสิ่งอะไรที่จะมาทำให้เรามิสทาร์เก็ตของเราได้อะนะคะอย่างสำหรับไตรมาส2นี่คงไม่สามารถบอกได้อะนะคะว่าตั้งไว้ที่เท่าไหร่What is our plan in the first quarter and how much we missed the plan? By nearly $50 million. $50 to $60 million. Yeah. ค่ะสำหรับไตรมาส1อะนะคะก็คือ miss plan ไปประมาณ 50-60 ล้านเหรียญนะคะแต่สำหรับไตรมาส2อะค่ะขอตอบคำถามนิดนึงนะคะก็คือคุณดีเคได้กล่าวว่าจะไม่ได้ miss plan แล้วนะคะเพราะว่าสำหรับสเปรดตอนเนี้ยค่อนข้างสดใสเลยก็คือตัว PTA สเปรดอย่างเงี้ยค่ะในไตรมาส1ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แค่140เหรียญสหรัฐต่อตันแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นสเปรดของ PTA ขึ้นมายืนอยู่ที่220เหรียญสหรัฐต่อตันแล้วนะคะจากตัวสเปรดของ PX ที่มันลดลงจาก capacity ที่มันเข้ามาค่ะAny more? Otherwise, thank you very much for attending this first quarter presentation, and hopefully we come back on the second quarter with better results to you and try to meet the targets. Yeah, thank you.